Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Leticia Kila ba Buletin Ukas Iban 16 Mac 2021. Batang berita projek Jematan Sungai Limbang ti ngemuntangka pejalai ari Limbang ke Brunei kelimpah di tengah lapan bengkah genturung pendiau di seberai Sungai Limbang diperambu deka tembu bulan Oktober 2022. Kepala Menteri Sarawak Datuk Patinggi Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah, ketegal projek nya betapi enggau penanggul laun tembu, iya udah ngasuh sebengkah raban task force ti diarika Brooke Dockyard enggau Opis Kereja Raya JKR Limbang nyerenih baru atur kereja nembuka projek nya. Namun demikian, saya telah mengarahkan satu task force yang terdiri daripada pihak kontraktor iaitu Brooke Dockyard bersama dengan pihak JKR untuk menangani masalah ini, dan kita ada formula untuk kita resolve masalah yang dihadapi dalam kita membangunkan projek jematan. Satu-satunya ialah kita akan melantik dua kontraktor untuk membangunkan apa disebut sebagai approach road, iaitu yang approach kepada jematan yang akan dibangunkan oleh kontraktor yang akan kita lantik, dan seterusnya the main bridge jematan akan dibangunkan oleh pihak Brooke Dockyard dengan kontraktor. Ini bermakna bahawa kelambatan ini dapat dipercepatkan kerana kita ada tiga organisasi yang terbabit dalam membangunkan jambatan Limbang, dan insyaAllah jambatan Limbang akan siap untuk kedua. Ia berjakuk munyinya maya nemuai ke Limbang sarituk tadi. Kelimpah harinya Datuk Patinggi Abang Zohari maya tu mega ngemendar ke projek ngagak jalai simpang Bukit Sagan ke Ulu Lubai enggau 13 kilometer pemanjai. Projek tu dekat mai pengelantang ngagi peranak berempat buah rumah panjai ke bersemak kelimpah sekolah enggau klinik. Batang berita, Kuching Old Bazaar sebengkah palan ti patut ditapatkan maya datai nemuai ke Kuching. Menteri Dagang Temuai Seni Enggau Main Asal Sarawak Dato' Abdul Karim Rahman Hamzah madah, perintah dengan Upis Menteria dekat ngangkat kepalanya nyadi palan alai nemuai kelimpah palan lama kebukai di Kuching baka museum. So these are among the place that we want to preserve, we want to put it into focal point for whoever tourist that is coming down here, apart from going to the museum, apart from going through the heritage trail which will be passing this area also, this is the place that they must visit. And then probably along this place, they will be able to buy lots of souvenirs, antiques and things like that. There are antique shops, there are souvenir shops in and around this place, and not forgetting the culinary, the food. There are quite a number of old food court style restaurant down here where you can taste really authentic food from Kuching. Ia berjakuk munyinya maya aum media udah berjadi ke Kuching Old Bazaar 2021 di Carpenter Street, Kuching saritu tadi. Ia ti megak Menteri Raban Nembia Enggau Lumbak Sarawak ngarap ke Kuching Old Bazaar ditangkir besai agi nyentuk ngagai Jalai India enggau Jalai Padungan ke nyadi sebagi ari Pasar Kuching Lama Suba. Jakub bermua maya dulu agi harinya Dato' Abdul Karim madah ke diri berasai temegah hati enggau pengeransiang gerempung komuniti Kuching Old Bazaar nyaga sejarah palannya. Berita nangkan ketuk penanggul buat sistem parit di Kampung Gong Baru Siburan dekat diputarkan dengan pengawak ngagak parit semin ke digaga ari ungkus RM100,000 Projek Transformation Menua Pesisir RTP 2021. Menteri Muda Perengka Pengangkut Sarawak Tik Megak Kaban Kunsil Negeri Adun Mambong, Datuk Jerip Susil Madah genturung pendiaunya suah ampuh air mayari hujan. Dan untuk Batu Gong Baru, kita juga telah meluluskan RTP. Sebanyak 100,000 untuk perparitan di seluruh kampung. Satu masalah di sini ialah kawasan Batu Gong adalah kawasan bertakungan air kerana kawasannya rendah dan kadang-kala kalau hujan, kebanyakan sungai di sebelah sana menimpas ke orang kampung. Ia berjakuk munyinya maya program Walkabout enggau pengawak nyuak ke cek projek MIT Menua Pesisir MRP 2020 Dun Mambung Renggat 3 di Kampung Batu Gong Lama enggau Baru Siburan kemari. Maya tu ia nyuak ke cek MRP 2020 sepenyampau RM100,000 ngagai Komiti Pemansang enggau Pengelikun Genturung Pendiau JKKK enggau sebuah gerija baka ti diayan ketu. Datuk Jerip mega madah enam bengkah projek RTP udah digaga ba Batu Gong iya nya. Awak tu mega dikena iya meri besai terima kasih ngagai tuai genturung pendiau dia ti enda kakang berandau sereta bepadah ngagai iya senentang peminta rakyat ke dipegai sida. Saya sangat gembira kerana apabila ada masalah daripada tuan kampung, kita senang meluahkan, senang menulis surat dan saya datang sini untuk meninjau jalan kaki, untuk mendengar daripada orang-orang kampung apakah masalah-masalahnya. Jadi kalau tidak meluahkan masalah, kami tidak tahu. Jadi kalau kita meluahkan, saya tahu. Jadi yang penting kami tidak janji untuk terus melaksanakan segera. Tapi kita merancang, kita bincang macam mana untuk mengadakan pelaksanaan projek ini pada masa yang akan datang. Ha? Berita diteruskan enggau pengawal Adun Batu Kitang Lo Khere Chiang udah berjadi penyangkai orang berikan darat Sungai Lubuk Baya kena hari Minggu tu tadi. Projek tu digagak gerempung orang berikan darat enggau JKKK Payak mebi dalam kandang 5 minggu aja. Maya tu ia megak bisik nyuak ke sawap RM10,000 dikena ngemanah ke agi penyangkainya. Nambah kenyak Lo Khere Chiang belak nyaup ngadu ke jalai ari Kampung Payak Mebi ngelawak penyangkainya sebenar digagak mana agi nangkan ketu ilak ngena agih belanja projek MRP. Berita nangkan ketuk Rumah Biro Orang Indu JKKK Kampung Bakam dia tu udah tembuk lalu oleh dikena berjalai ke pengawak rabannya. Adun Lambir Ripin Lamat Madah enggaunya maya bengkah program berkaul enggau orang induk menua dia oleh diatur nangkan ketu ila. Saya pun maklum ya, pihak Biro Wanita memerlukan rumah yang baru lah, bangunan yang baru. Oleh yang demikian ya, kita telah memperuntukkan 50,000 ya, kepada pihak Biro Wanita Bakam supaya dapat dibina rumah yang hari itu untuk kegunaan Biro Wanita, bersesuaian sekalinya bersebelahan dengan dewan ya, yang mana apabila ada program ya, senang untuk pihak wanita. Selalunya pihak wanita lah yang gaguh berurusan hal makanan, jamuan dan sebagainya. Jakub maya berjadi ke penembuk projeknya, ia megak madah ke diri dekat nambah ke penyampau bantu dikena nyawap berbeli ke kereban enggau perengka guna berumahnya. Kita akan bagi peruntukan tambahan ya, untuk penambahbaikan ya, di dalam seperti kipas, apa nama, penghawa dingin dan sebagainya lah, apa yang diperlukan supaya nya dapat digunakan sepenuhnya dan memberi keselesaan, kemudahan kepada semua biro wanita dan juga penduduk-penduduk yang menggunakan apa nama, rumah biro wanita tu. Berita di Kuching, Dewan Bandaraya Kuching Utara DBKU mengkang cakah nentu ke Kuching Waterfront nyadi palan nemuai kebersih serta manah alai ngelantang ke ati. DBKU kenyadi upis ke baru ngadu ke pengawak ngatur Kuching Waterfront dia tu benung serta udah ngatur beberapa bengkah pengawak ngemanah kepalanya. Kelimpah harinya DBKU mega udah ngadu ke palan engkah kereta, nyambung lampu serta macam pengawak bukai ti dekat nambah ke pemanah rampak palan tu. Projek ngadu ke jalai beperabung mega diatu benung diadu ke seraya beberapa bengkah perambu deka dipenyadi ke nangkan ke tu ila nyengkaum ngaga jalai beperabung pasar malam enggau palan bejalai kaki kelimpah Taman Hijau Petronas ti dipelabaka deka tembu pun taun 2022. Berita di Miri, Opis Kunsil Bandaraya Miri MBM udah ngeletak 4 iti notis ukum ketegal ngelaban atur Operation Standard SOP COVID-19. Datuk Bandar Miri Adam Yii Siew Sang nengah penerang media hari Minggu tu tadi madah sebedaunya raban penerit adat MBM enggau 4 iku pemesai Opis Pengerai Miri udah bejalai ke operasyen keterubah sida di Bandar Baru Permai Jaya, Senadin enggau Tudan kena 13 Mac 2021. Adam mega madah operasyen nya deka semampai ditanduk belama di Negeri Miri berpun ari kes pandemik COVID-19 4 tendur. Berita nangkan ketuk berkaul enggau pengawak nutup jalai selirik kapit semak simpang kuarter Sepantok dikena meri awak pengawak ngadu ke jalai ketegal tanah susur. Nitih ke notis ari Opis Kerja Raya JKR Sarawak Si Tak Kapit, jalai tu ditutup berengkah 19 nyentuk 28 Mac 2021 ianya ari pukul 7 pagi ngagai 5 lemai ninting hari. Tajak pihak mensia mayuh tau nengah jalainya udah ngelui pukul 5 lemai. Penerang silik berkaul enggau perkara tu tau ditanya ngagai Opis JKR Si Tak Kapit nengah lumur 084 796 040 tauka PPS Works RMU Kapit berlumur 084 799 175. Nakak tu dulu Buletin Ukas Iban gulai ngaku Leticia Kila ngau bala kru Buletin. Berita kesilik agi tau dipedak nengah semua laman media Ukas yang kaum berportal ukas.sarawak.gov.my. Tentu ke kita subscribe Ukas channel di YouTube.